Mapa ne'e ne'e mapa be aldeia ida-ne'e nian Kuluan. Mapa aldeia Kuluan nian tanba fatin ne'ebé mak dezastre. Ita-nia governu Timor-Leste servisu hamutuk ho komunidade iha ita-nia projetu kona-ba mudansa klimátika, liuliu haree ba atividade hanesan tara bandu, depois haree kuda modo nian, depois haree mós kuda ai-oan, no mós sira mós hatene uza tékniku, uza kompos, atu oinsá halo modo ne'e sai di'ak. Iha mós sira mós governu ho komunidade servisu hamutuk atu haforsa komunidade atu hasoru mudansa klimátika ne'ebé akontese iha Timor-Leste. Ai ida sira-ne'e mak ha'u kuda no hodi hale'u tuir iha mota ibun. Ami kuda ai ne'e tanba tahan mota. Ya, uluk pernah mota tama ha'u-nia modo boot hanesan ne'e mai tunin hotu. Oh, loru pai ami-nia mota. Tomo. Ida-ne'e bele ajuda. Tanba ai ne'e forte ona, mota labele tama ona. Ne'ebé tanba ita foti ida-ne'e, ne'e para udan been tun maka'as karik, bee oan ne'e tenke halai tuir be kanu oan ita halo ne'e, la'o fatin ne'e, nia abut ne'e labele bokon liu. Ida-ne'e mak ita hasa'e halo naruk uitoan para nia abut labele bokon liu. Bee oan halai liu. Ida be haree uut ne'e ami tau ne'e para tomate hun ne'e labele maran liu. Ne'e para nia hun ne'e bokon beibeik para ita rega bosok de'it mós nia kontinua bokon. Iha treinamentu iha Oxfam Suai, kona-ba UBSP, hala'o grupu, hanesan ami grupu be UBSP. Ami tenke ser halo modo, halo kios tenke ser simpan osan iha grupu laran. Depois foti fali halo kios ka, halo saida bisnis, ba saida-saida halo modo ka, tanba ida-ne'e mak ami treinamentu iha Suai ne'e semana ida. Kios ne'e hanesan ne'e tanba kios ajuda mós oan, ajuda mós ami keluarga hahán la iha dezastre ona, ami tenke ser buka tuir be kios ne'e ajuda ami. Ne'ebé UBSP ne'e di'ak ba ami povu tanba ami la halai ba banku, la halai ba ema mak osan barak. Wainhira ha'u-nia família menus ai-han, ha'u kredit osan UBSP, no ha'u ofer fali fó sira. Katak ligasaun mudansa iklima ho tara bandu. Tara bandu ne'e tanba haree ona buat iklima ne'e la normál ona, maka ami hamosu ida tara bandu ne'e. Tara bandu ne'e mak lei tradisionál. Ho programa tara bandu ne'e maka bele proteje rai mak hanesan ema labele sunu rai arbiru, ema labele tesi ai arbiru, ema seluk presiza karik tenke husu ema na'in. Iha ne'e mós kona-ba tara bandu nian, ami membru Konsellu do Suku katak ne'e eleitu hosi governu nian. Ida-ne'e maka ligasaun governu ho komunidade sai di'ak liu. Tanba ami tara bandu ida-ne'e mós atu proteje meiu ambiente.